Gloria al Señor. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi yachani kaypi kasqaykita. Chaymi yachani kaypi kasqaykita. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi yachani. chaymi yachani kaypi kasqaykita. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi yachani kaypi kasqaykita. Chaymi yachani kaypi kasqaykita. Cristo kaypim kachkanki. Cristo kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi, Espirituyki Taytallay. Rimapayawachkan, Señor. Aleluya, kaypim kachkanki, Chuya Espíritu. Qampuni muyuri kay horaspi, Taytay, munaychakuy vidaykupi. Munaychakuy kawsayniykupi, Taytallay. Ita. Chaymi yachani kaypi kasqaykita. Chaymi yachani kaypi kasqaykita ni. Chaymi yachani, Señor, porque qampa presenciaykim kaypi kachkan. Qampa atiynikim, Señor, kaypi kachkan. Iñinim kay laduypi kasqaykita. Iñinim, Señor, qampuni munaychakuy kay horaspi vidaypi. Wischuyllapas saqrapa watasqanta, Señor. Hinaspayki, papallay, qampuni munaychakuy kawsayniypi. Qampuni munaychakuy vidaypi, Señor. Chuya Espíritu qampuni, Señor, muyuri. Sapakama turillallaypa vidanpi, Señor. Aleluya. Chaymi yachani kaypi kasqaykita. Chaymi yachani, Señor. Kay presenciayki, papay, tukawachkani. Tukaykuway, allpaykuway, papay, haywarimuy. Kay makikita vidayman. Haywarimuy kay makikita kawsayniyman, Señor. Mana wamusqay hinalla kutiriyta munanichu. Papay, Diosllay, ama hina kaspaykiyá. Atiynikiwan tukaykuway. Kay atiynikiwan, Taytay, huntaykuway. Makillaykiwan, Señor, llapchaykuway kunan hora. Italay kamasaya. Ikamashandala, Espíritu de Dios. Qampuni muyuri kay horaspi. Cristo kaypim kachkanki. Aleluya, gracias, Taytay. Kaypim kachkanki, Señor. Chu Espirituykim kaypi muyurichkan, Taytay. Kay llaqtaykim kunan horas qamta yupaychamuykiku. Qamta alabamuykiku, Señor. Gracias, Señor. Gracias, Taytallay. Gracias, ñañay turi. Gracias, kay wasikipi tarikusqaymanta. Gracias, Señor. Amén. Gloria a nombre del Señor. Amén. Turi ñañaykuna. Dios taytanchik saminchawasun. Amén. Gloria al Señor. Chaynallataq saludakuni kay Facebook nintakama qawakamuqkunata. Dios tayta hatunpi saminchachun. Gloria a nombre del Señor. Chaynaqa chay kusikuywan kay sumaq servicionchikta qallarisunchik kay runa siminchikpi. Amén. Gloria al Señor. Chaynaqa turinchik Percy Waranja Diospa qillqanta ñawinchaykachiwasun. Chaykama Diosninchikta yupaychaykusunchik. Amén. Kay takiwan hamurqani atiy maskaqmi. Qamqa ñañay turi, llapallanchikmi hamurqanchik chay atiy maskaq. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Hamurqani atiy maskaqmi, hamurqani atiy maskaqmi, Taytay huntaway atiynikiwan, Taytay huntaway atiynikiwan. Hamurqani atiy maskaqmi, hamurqani atiy maskaqmi, Taytay huntaway atiynikiwan, Taytay huntaway atiynikiwan. Hamurqani atiy maskaqmi, hamurqani atiy maskaqmi, Taytay huntaway atiynikiwan, Taytay huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, Dios Taytallay, huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, Dios Taytallay, huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, Dios Taytallay, huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, Dios Taytallay. Hamurqani atiy maskaqmi, yupaychay tukuy sunquykiwan. Maskaqmi, Taytay huntaway atiynikiwan, Taytay huntaway atiynikiwan. Hamurqani atiy maskaqmi, hamurqani atiy maskaqmi, Taytay huntaway atiynikiwan, Taytay huntaway atiynikiwan. Hamurqani atiy maskaqmi, hamurqani atiy maskaqmi, Taytay huntaway atiynikiwan, Taytay huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, Dios Taytallay, huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, Dios Taytallay. Aleluya. Haykam ninchik huntaway atiynikiwan. Gloria al Señor. Chaynaqa ñuqanchikwan turinchik Percy Waranqa Diosninchikpaq qillqanta ñawinchaykachiwasun. Amén. Haykan saludanchik turikuna ñañaykuna. Amén. Gloria a Dios. Dios tayta bendizasun wawqikuna panikuna. Gloria al Señor. Amén. Dios tayta ya sapakamata saminchawasunchik wawqikuna panikuna. Amén. Gloria al Señor. Chaynallataq may lawpiña tarikuqkunamanpas gloria al Señor. Amén. Dios taytapas saminchakuynin sapakamaman. Chaynaqa Dios taytapa qillqanta ñawinchaykusunchik gloria al Señor kay apóstol punta kaq qillqasqan gloria al Señor qillqapi. Amén. Gloria al Señor kay apóstol Juan punta kaq qillqasqan libropi kichaykusunchik gloria al Señor. Gloria al Señor. Amén. Iskay iskay rakipi gloria al Señor. O primera de Juan. Amén. Kay apóstol Pablo qillqarqa wak Asia lawpi wawqi paninchikkunaman gloria al Señor. Amén. Ari paykunam gloria al Señor ari tutapuncha ñuqanchik hina Tayta Diospa qillqanta uyarikurqaku, iñikurqaku Tayta Diospi, pero huk punchawmi chayarusqa pantachikuy. Hasta Dios Taytata paykuna negaytaña munachkarqaku. Chiqninakuy kachkarqa paykuna ukupi kikinkupura. Amén, gloria al Señor. Amén. Hinaspa kay pachapi tukuy imakunataña qawachkasqaku, gloria al Señor. Iñiyninku pisirichkasaña. Amén. Anchaymanmi kay apóstol Juan qillqayta qallaykuchkarqa, gloria, o qillqarqam, mejor dicho. Amén. Chaynaqa ñawinchaykusunchik kay apóstol Juan qillqapi, amén, iskay kaq rakipi, qanchis rakiynimanta ñawpaqman, gloria al Señor. Primera de Juan 2, gloria al Señor. De 7 en adelante, amén. Chaynaqa ñawinchaykusunchik, gloria al Señor. Dios Taytapa sutinpi, Churin Jesucristopa sutinpi, chaynallataq Chuya Espiritupa sutinpi. Kaynata nin. Kuyasqay wawqi panillaykuna, mana musuq kamachikuytachu qillqamuykichikqa. Aswanqa ñawpaqmantaraq chaskisqaykichik kamachikuykunallatam. Chay ñawpaq kamachikuyqa uyarisqaykichik Diospa palabranmi. Chaywanpas kay qillqamusqayqa musuq kamachikuymi. Kay chiqapmi Cristopipas chaynataq qamkunapipas. Tutayaymi pasachkanña, chiqap achkiyñataqmi kanchaykamuchkanña. Sichum pipas ninqa, achkiypim kachkani nispa, ichaqa runamasintañataq chiqninqa hinaspaqa tutayaypiraqmi purichkan. Pipas iñiq masinta kuyaqmi ichaqa achkiypi purichkan. Payqa manam iñiqmasintaqa imawanpas huchallichinmanchu. Pipas iñiqmasinta chiqniqqa tutayaypiraqmi kawsachkan. Payqa manam yachanchu mayman risqantapas ñawinta tutayay ñawsayarichisqanrayku. Churillaykuna, qamkunamanmi qillqamuykichik Jesucristopa sutinpi huchallichikuqkunata Dios pampachasqanrayku. Tayta mamakuna, qamkunamanmi qillqamuykichik qallariyninmanta kaqta riqsisqaykichikrayku. Musu sipaskuna, qamkunamanmi qillqamuykichik saqrata vencerusqaykichikrayku. Churillaykuna, qamkunamanmi qillqamuykichik Dios Taytanchikta riqsisqaykichikrayku. Tayta mamakuna, qamkunamanmi qillqamuykichik qallariyninmanta kaqta riqsisqaykichikrayku. Musu sipaskuna, qamkunamanmi qillqamuykichik qaqa hina sayasqaykichikrayku. Diospa qillqanta sunquykichikpi takyachisqaykichikrayku, hinaspa saqrata vencerusqaykichikrayku. Amayá kuyaychikchu kay pachapi mana allin ruwaykunataqa, nitaq kay pachapi mana allin kaqkunatapas. Chaykunata kuyaqqa manam Dios Taytataqa kuyanchu. Kay pachapi kaqkunaqa kaykunam: aychapa mana allin munapayayninkuna, ñawipa mana munapayayninkuna, hinaspa imapas kapuqniyuq kaspa hatunchakuykuna. Kay mana allin ruwaykunaqa manam Dios Taytamantachu hamun, aswanqa kay pachapi kaqkunallamantam. Kay pachapi mana allin ruwaqkunam mana allin munaykunaqa tukuruqllam. Diospa munasqanta ruwaqmi ichaqa wiñaypaq kawsanqa. Amén, gloria al Señor. Dios Tayta samichachkun qillqamanta, gracias Taytay, qillqaykimanta, Señor. Almaymi alabasunki Taytay. Ari Taytay yanapaykuwaykuya iñiyniykupi, Señor. Qanya chuyanchaykuwayku astawanraq Taytay. Kuyakuytaya quykuwayku, Señor, llaqtaykukupi. Hukniykumanta hukniykukama kuyanakunaykupaq hinaspa qanta astawanraq kuyanaykupaq Taytay. Gracias kachun Taytay kunan kay horas Taytay. Churiki Jesuspa sutinpi. Amén. Amén. Gloria al Señor. Dios Taytaya saminchasun wawqiykuna paniykuna. Gloria al Señor. Haykam kusikunchik Dios Taytapa qillqanwan. Amén. Gloria al Señor. Chaynaqa ñañanchik Cecilia iskay himnokunata kichiwasnanchik pasaykamunankama takiykusunchik Dios Taytaman. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Chuyakunallam yaykunqa, chuyakunallam yaykunqa, hanaq pachaman Diospa kasqanman, chuyakunallam yaykunqa, chuyakunallam yaykunqa, chuyakunallam yaykunqa, hanaq pachaman Diospa kasqanman, chuyakunallam yaykunqa. Maranata hamunqañam, Jesucristo kutimunqa. Maranata hamunqañam, Jesucristo kutimunqa. Kusikuypas hawkayaypas sunqullayman huntayku. Kusikuypas hawkayaypas sunqullayman huntayku. Maranata hamunqañam, Jesucristo kutimunqa. Maranata hamunqañam, Jesucristo kutimunqa. Kusikuypas hawkayaypas sunqullayman huntayku. Kusikuypas. hawkayaypas sunqullayman huntaykun. Maranata hamunqañam, Jesucristo kutimunqa. Maranata hamunqañam, Jesucristo kutimunqa. Cieloman risaq, cieloman risaq, Cristopa herencian quwasqan chaskin. Yuyaq pachay kachkan, kurunay kachkan, chumpi qurimanta lliwmi ñuqapaq. Cieloman risaq, cieloman risaq, Cristopa herencian quwasqan chaskin. Yuraq pachay kachkan, kurunay kachkan, chumpi qurimanta lliwmi ñuqapaq. Chumpi qurimanta lliwmi ñuqapaq. Aleluya. Gloria al Señor. Chaynaqa ñañanchik Cecilia, ñuqanchikwan. Aleluya. Sumaq himnokunata takiykachiwasun. Amén. Gloria al Señor. Haykam saludanchik turi ñañaykuna. Chaynaqa ñañanchik Cecilia ñuqanchikwan. Gloria al Señor, amén. Dios taytanchik, ñañaykuna, turikuna, saminchawasunchik kay tutapi, amén. Gloria al Señor. Y chaynallataq saludakunitaq uyarimuqkunatapas. Gloria al Señor. Kay wasipi Dios taytanchik yupaychaqmi amuranchik, amén. Gloria al Señor. Chaynaqa himno 90wan takiykusunchik Dios taytanchikman. Gloria al Señor, aleluya. Bendito el nombre de Jesús. Gracias, Taytallay. Aleluya, gloria a Dios. Aychallaywan sunqullayman lliwpi hukllawakuykuspa tuta punchaw huchallawan almallayta intuykuchkan. Tuta punchaw huchallawan almallayta intuykuchkan. Imañataq kay aychayqa, imañataq kay sunquyqa, huchallaman urmay munaq prueballaman almay pusaq. Huchallaman urmay munaq prueballaman almay pusaq. Diosnillaymi qillqallanwan sapa punchaw rimawaspa hamuy churiy nillawaspa marqayninpi waqaychawan. Hamuy churiy nillawaspa marqayninpi waqaychawan. Kuyawaspa willaptiymi ukuymanta nillaptiymi ama manchakuychu niwan Jesuswantaq kallpanchawan. Ama manchakuychu niwan Jesuswantaq kallpanchawan. Kuyawanmi Diosnillayqa, cuidawanmi Aleluya, el nombre de Jesús. Amén, gloria al Señor. Chaynallataq yupaychasunchik himno 70wan. Amén, gloria al Señor. Aleluya. Bendito Dios. Suma suma kancha Jesús nipa wañuspan cruzpi yuyaspaymi makillaypa rurallasqantapas qupata hina hawallani. Jesús yayqan waqay chaykullaway tukuy naymanta cruzllaykiwan yuyarikachiway aswanraq hucha vencinaypaq. Qawarikuy kuyay qasqullanta chakinta makinkunatawan lanza clavo para kirisqanta yawarlla qullpurikamuchkan. Qawarikuy kuyakuynillanta kirinta pawaykamullachkan. Maypiñataq wakna kuyakuyta ñuqallay kaypi tarillayman. Lliw munduntin kaqpa kapuwanman. Jesús nillayman quykunaypaq chaypaq mana servikuq kachkanman. Chayrayku quni almallayta qawarikuy kuyakuynillanta kirinta pawaykamullachkan. Maypiñataq wakna kuyakuyta ñuqallay kaypi tarillayman. Lliw munduntin kaqpas kapuwanman. Jesús nillayman quykunaypaq chaypaq mana servikuq kachkanman. Chayrayku quni almallayta. Aleluya, gracias Señor. Kayqaya kay vida Dios Taytallay. Alabay Dios Taytanchikta ñañay turi Dios Taytanchik kaypi kachkan. Hatun kuyakuyninwanmi apamuwanchik. Aleluya. Gracias Señor, gracias. Bendito el nombre de Jesús. Amén, gloria al Señor. Kay kamaya ñuqawan hermananchik Sonia, amén. Gloria al Señor, aleluya. Haykam kusikunchik kay himnokunawan yupaychaspa Tayta Diosta, amén. Chaynaqa sayariykusunchik turi ñañaykuna, huk testimoniota turinchik Saúl Pérez, gloria al Señor, pay willaykuwasunchik, takiykusunchik chaykama, amén. Gloria al Señor, aleluya. Gloria a Jesucristo. Ñanmi kapuwachkan cieloman rinaypaq chay kuruwan. Aleluya. Ñanmi kapuwachkan cieloman rinaypaq chayninta puriytam ñuqa munachkani. Ñanmi kapuwachkan cieloman rinaypaq chayninta puriytam ñuqa munachkani. Waqanqa trompetacionpi, waqanqa, waqanqa, waqanqa trompetacionpi, waqanqa, waqanqa. Ñanmi kapuwachkan cieloman rinaypaq chayninta puriytam ñuqa munachkani. Ñanmi kapuwachkan cieloman rinaypaq chayninta puriytam ñuqa munachkani. Waqanqa trompetacionpi, waqanqa, waqanqa, waqanqa trompetacionpi, waqanqa, waqanqa. Aleluya. Gloria al Señor. Amén. Ñanmi kapuwachkanchik hanaq pachaman chayananchikpaq chaymi kaypi kachkanchik. Amén. Chaynaqa turinchik Saúl, haykan saludanchik turiykuna ñañaykuna. Amén. Gloria al Señor. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Taytanchik saminchasunkichik wawqi-paniykuna. Kaypi tarikunchik. Chaynallataq saludaykuni michiqninchik Esther Castillota. Amén. Chaynataq kachkanku Facebookpi kaq qawamuqkunatapas. Amén. Haykam saludanchik. Gloria a Dios. Llapallanchikpa kunan kay tardepi gracias a Dios kay testimonio ñuqaman kay bendición willaykamunaypaq. Porque llapallanchikpam kan testimonionchik. Amén. Imaynam riqsikurqanchik taytanchikta kan cada uno riki. Gloria a Dios. Chaynaqa wawqi-pani ñuqam kani Andahuaylasmanta, departamento Apurímacmanta. Amén. Gloria a Dios. Ñuqam taytanchik munayninpi nacikurqan, nacerqani papay mamay riqsisqaña taytanchikta palabranta o qillqanta. Ñuqa chaypiña nacerqani porque mayorniykunam willawarqa manaraq ñuqayku ñuqa naceruptiyqa antista papay mamay tomakuykunapi purikusqaku. Total, borracherakunapi totalmente perdido karqa papay mamay. Y karqa ancha llaki wawqi-pani. Willawankun chay tiempopi manas kasqachu hasta mikunankupaqpas. Pero chay tomakuq rinankupaqqa qullqipas kasqa. Chaysi totalmente kasqa wawqi-pani. Chayna kachkaptinsi karqa chay tiempopi hermanacha naceramurqa. Hermanaytapas chayna mana imapas kaptin wasipi karqa huk yarqay riki, mana karqachu imapas mikunankupaq wasipi, wasiykupi. Chayna kachkaptinsi wawqi-pani chay taksa hermanachaytapas quykusqa tiyuyman. Y chaytam huk llakita willawarqa chay papay, mamay, hermanoykuna kay tiempopi wawqi-pani. Imata pasarurqa? Chayna kachkaptinmi, chayna kachkaptinsi manaraq ñuqa naceskaptiy taytanchik wasiyman kay taytanchik palabran chayarusqa. Gloria a Dios. Imataq pasarun chayaruptinsi wawqi-pani mamayqa, papayqa cambiaron. Taytanchik munakuyninpi hina. Entonces ñuqaykuqa naceramuniku ña taytanchikpa palabran riqsiqña. Tiempo pasasqanman hina wawqi-pani ñuqaykupaq ña hatunchaña karqaniku riki unos 6 años, 7 años. Ima kusikuycha karqa ñuqaykupaq kayna Tayta Dios wasinman hamuy. Sapa domingo hamurqaniku escuela dominicalman. Y chaynapi ñuqa wiñarurqani. Ima kusikuycha sunquypi karqa wawqi-pani. Domingo chayaykamuchkanña hinaptin ñuqaykuqa hamuchkanikuña escuela dominicalman. Ima bendicionmi karqa chay tiempokunapi ñuqaykupaq. Pero imataq pasaron wawqi-pani, watakuna risqanman hinam Ña riki colegioman yaykuruniña, ña chayruniña adolescencia vidayman. Y chaypim wawqiy paniy qallaykun sunquy tikrayta o cambiayta mana allinman. Hamurqani iglesiaman, pero hamurqani solamente huk compromisollamanña, utaq obligasqa papay mamay niwarqa rinanchikmi iglesiaman, y chay obligación hamurqani. A veces ninqa mana hamurqanichu, porque imaynanpi mana sunquypi karqachu disposición. Allinllaqa mana sunquypi karqachu, iglesiaman hamuy taytanchikpa qillqanta uyarikuy, mana chay karqachu. Imata karqa wawqiy paniy, karqa taksa sullkachay, chaypa karqa mana allin sunquyman churamutin chiqnikuykunata karqa. Y chayna tiempo pasarqani, mana chayllachu wawqiy paniy. Chayna kachkaptinmi sunquypi amiguykunata colegiopi riqsinakuspayku hasta chinkakuykunata pensarqani. Pero gloria a Dios, imataq pasaron wawqiy paniy? Chayna pasaptin tiempokuna pasaptinmi huk punchaw mañakurqani taytanchikta, taytay, imaynataq ñuqaqa kasaq kayna kaspayqa? Si kayna purispayqa, maymantaq risaq nispay. Chaymi wawqiy paniy huk punchaw taytanchik huk experienciata quykuwarqa. A la edad de 17 años, huk experiencia, suma suma experienciata y chay experienciata mana qunqasaqchu. Porque imaynanpi kachkarqani cuartoypi, kachkarqani kayna, cuatro paredes chaypi, chawpinpi kachkarqani cuartoypi, hinaspaymi ñuqaña pensapakurqani, hinaspaymi nirqani, ñuqa imatataq kaypi rurani nispay. Imatataq rurachkani, si kayna kaspayqa maymantaq risaq nispay. Sunquypi aswan karqa chiqnikuykuna masta wiñayta munarqa sunquypi, mana allin ruraykuna sunquypi karqaña. Pero taytanchik harkaykuwarqa. Imataq pasaron wawqiy paniy? Chaykuna kachkaptinmi huk chay ratopi taytanchik sumaq misericordianwan aypaykuwarqa. Hinaptinmi chay punchaw riqsiykurqani chiqapta taytanchikta. Chaymantapacham taytanchik sunquymanta hurquruwarqa tukuy ima mana allin pensamientokunata. Hasta sunquypiqa karqa cumpleañoskunaman riy utaq fiestakunaman riy chayna karqa sunquypi. Pero chay taytanchik experienciata quykuwatin wawqiy paniy, imatapas sunquykimanta utaq apachkawaq riki bultuta hatun qipita. Hinaspayki pipas hurqursunkim anchayna sampay sampa rikururqani. Gloria a Dios. Y chaymi wawqiy paniy entenderurqani taytanchik chay punchaw misericordianta aypaykamuwarqa. Ima allincha chay tiempokunapi ñuqapas uyarikurqaniña Betel Radio. Gloria a Dios. La hora de transformación. Allin willakuy. Siervanchikpa programanta, allin willakuyta. Gloria a Dios. Ima karqa sunquypi kusikuy chay programakuna uyariy wawqiy paniy. Porque almay yarqachikurqa. Hinaspaymi uyarikurqani chay palabrakunata. Gloria a Dios. Pero ñuqa chay tiempokunapi karqani huk iglesiapi, imataq pasaruq wawqiy paniy? Chayna kachkaptinmi taytanchik, gloria a Dios, permitikuwarqa universidadman yaykunaypaq. Chaypim estudiachkarqani, hinaspaymi chaypi riqsiranakuni huk kasqa wawqi otaq huk hermano kasqa kay obranchikmanta. Hinaspaymi pay rimapayawarqa. Hinaptinmi ñuqaqa nirqani, ñuqa imamantaq risaq, ñuqapaq kanmi iglesia nispaykuna nirqani, qhari tukuspay. Imata huk punchaw wawqiy paniy pasarurqa. Hinaptinmi payqa willayta qallarin taytanchikmanta, hinaptinmi ñuqa nirqani, ya chaynaqa kunan pastorniykiwan rimamusaq nispay nirqani. Pero taytanchik wawqiy paniy sumaqchataña chay armachkasqanchik, imaynataq imaynatam kunan kay taytanchikpa obraman chayamunaypaq. Taytanchikpa voluntadnin chaypi kachkarqa wawqiy paniy. Chay punchaw chayaramutinmi pastorwan, pastor Noé Wari Andahuaylaspi, paywan rimaykuni. Rimaykutinmi wawqiy paniy, ñuqaqa primeronpiqa qhari tukuspayqa riki. Pero wawqiy paniy, chayta taytanchik permitiykuwarqa chay momentopi rimaykutiykum y chaymanta pacham chay kay obranchikpi quedarukuni. Ñuqapaq ima hatun kusikuychi karqa wawqiy paniy, kayna serviciokunaman chaymantam uyarikurqani, maskaychik Chuya Espirituta nispa. Ñuqaykuqa chay huklaw iglesiapiqa manaya chaytaqa yacharqanikuchu. Chaypi yachachiwarqaku Chuya Espirituqa qamkunaman hamun chay bautizakusqaykichikmanta punchawmantam pacha nispa. Utaq entregakusqaykichikmanta pacham Espíritu Santoqa kachkan qamkunawan nispa. Pero wawqi pani ñuqa karqani masta sunquypi munarqani masta taytanchikmanta. Chaymanta pacham taytanchikta maskarqani punchawpas tutapas taytay qanqa quwanaykipunim na Chuya Espirituta nispay. Mañakurqani wawqi pani, vigiliakunata rurarqani, ayunokunata rurarqani, hasta taytanchik huk punchaw misericordianpi chaypas taytanchik juntaykuwarqa chay atiywan. Mas anteskunatam sueñoyniypi sueñokurqani hinaspaymi ñuqa anchata munarqani taytanchikpa atiyninta. Hinaspaymi sueñokurqani lengua-kunaspi rimaspay. Hinaptinmi pastorkunaman willarqani, pastor, ñuqa munani taytanchik serviyta, pero manam atiy hamurqachu nispa. Hinaptinmi chay musquyninkunapi willatiy pastorkunaqa niwarqa, hijo, este, chayaramunqañam, maskanayki masta, maskanayki masta. Y chay tiempokunapi wawqi pani, 2012 chayta hamurqani kay convencionman. Kay Lima llaqtapi apakurqa riki. Y chaymanta pacham wawqi pani, este, taytanchik chaytapas munaykurqa hinaptinmi taytanchik munayninpi chay 2012pi convención tukuruptin karqa huk convocatorio como estadomanta hina beca. Y chaytam taytanchik permitikuwarqa Andahuaylasmanta kay Lima llaqtaman hamunaypaq. Chaymanta pacham ñuqa kay Limapi quedarukuna wawqi pani. Y hinaptinmi chayna karqani taytanchikta mañakurqani taytay, ñuqaq imaynataq Limataqa risaq, familiaykunata dejatispa mañakurqani masta. Y chay tiempopi manaraq karqaraqchu este ñuqap sunquypi Chuya Espíritu. Ñuqa mañakurqani huk señalta nirqani, taytay, si qanchu juntaruwanki este Chuya Espirituykiwan, hinaptinqa manam risaqchu Limataqa nispay. Ñuqaqa kaypim maskasaq, kaypim estudiasaq, hinaspaymi kaypim taytay servisayki nispa. Hasta qampa munasqaykita ñuqapa vidaypi ruwanaykama nispa mañakurqani. Mañakurqani, mañakurqani wawqi pani, pero taytanchik huk punchaw chayna mañakusqa mañakusqata sunquyman churaykamuwarqa este como decisionta hina confirmaykuwarqa kay Lima llaqtaman hamunaypaq. Manam facilchu karqa wawqi pani. Familiaykunapas wakmi niwarqa imaynataq huk Limataqa rinki nispa. Pero huk punchaw wawqi pani taytanchik munayninpi kay Lima llaqtaman chayaramurqani. Chayaramutin kay Limapi, chaypichaqa kay Limapi riki kay becawanqa estado riki pagawarqa tukuy gastoykunata. Chay ichaqa wawqi pani huk bendición karqa ñuqapaq y familiaykunapaq. Porque imaynanpi mana chaypiqa llamkarqanichu, mana, solamente estudiarqani taytanchikpa qillqanta ñawinchaspay chaymanta mañakuspay masta mañakurqani, masta vigilakurqani, masta ayunarqani, porque imaynanpi mas tiempoy karqa. Y chaypi entenderurqani taytanchikpa voluntadnin vidaypi kasqanta. Gloria a Dios. Chay tiempokuna pasarutin wawqi pani, taytanchikqa huk punchaw Santa Cenapi Chuya Espiritunwan kay Limapi kachkaptinña juntaykuwarqa. Gloria a Dios. Ima kusikuycha karqa wawqi pani ñuqapa vidaypi, huk hatun kusikuy. Porque cada uno yachanchikmi Chuya Espíritu sunqunchikman hamuptinqa huk kanmi riki huk tikray sunqunchikpiqa, huk hatun kuyakuy, almakunapaq mañakuy, familianchikkunaman taytanchik palabranta willay. Y chaymanta kan sunqunchikpi huk hatun este mas yarqaymantapas taytanchikmanta, taytanchik qillqanmanta, taytanchikpa presencianmanta. Amén. Chayta munarqani wawqi pani. Y chayna kachkaptinmi taytanchik, gloria a Dios, munaykuwarqa kay Lima llaqtapi quedaykunaypaq. Chaykamam kunankama kachkani kay Limapi, gloria a Dios. Taytanchikta servikuchkaniku kaypi. Chaynaqa wichayman kasunchik taytanchikta maskaspanchik wawqi pani, si manachu kan Chuya Espíritu sunquykipi maskay. Ama qunqanyaychu, pero maskay. Chay Chuya Espirituqa chayamunqañam. Chaymi tukuy imamantapas harkawasunchik wawqi pani. Chaymi kanqa sunqunchikpi huk hatun kuyakuy almakunapaq. Mana Chuya Espíritu katinqa wawqi pani kallpallanchikwan maskachkanchik. Huk punchawmi manaña maskasunñachu, porque kallpanchikmi pisirunqa. Amén. Chaymi maskananchik Chuya Espirituta wawqi pani. Chaymi, gloria a Dios, trabajoyman rispaypas carrokunapi mañakutaytanchik. Ima allintach sumaqta mañakutiy sunquyman taytanchikpa hayllan chaykamuwan, a veces waqakuspay carrokunapi kani wawqi pani. Ima pitaq chayta ruwan? Ñuqapa kallpaywanchu? Manam wawqi pani. Ñuqam riqsini universidadkunata. Taytanchik munaynin hina estudioyuq kani. Manam como wakinkuna nisqanpi hina fuerza activa utaq chayqa qammi imitanki, qammi este inventanki chaychu, manam wawqiy paniy. Kayqa Chuya Espirituqa chiqapmi. Amén. Gloria a Dios. Chaynaqa manachu kan sunquykipi Chuya Espíritu, sino que maskay hasta tarinaykama, wawqiy paniy. Chayqa kachun primordial vidaykipi. Tutapas punchawpas maskasunchik Chuya Espirituta. Amén. Hasta taytanchik juntawananchikkama. Gloria a Dios. Chaymi wawqiy paniy, taytanchikwan kunan kachkani, kusisqa kachkani, mañakuchkani almakunapaq, chaynapi taytanchik sunqu vidaypi munasqanta ruranankama. Gloria a Dios. Chaymi wawqiy paniy, chaynaqa qamkunapas maskaychik, yapaman nisqaykichik maskaychik Chuya Espirituta, porque Chuya Espirituqa chiqapmi wawqiy paniy. Si sunquynipi kachkanki, musquynikipi o sueñoynikipi kachkanki, rimachkankiña lenguakunata, chayqa señalmi ñam chayramunqaña Chuya Espíritu. Amay hukmanyaychu, sino que maskay wawqiy paniy, maskay hasta chayamunankama. Gloria a Dios, aleluya, bendito Dios. Chaynaqa kayllam kay testimonioy. Chaynaqa amada esposaywan ñawpaqman risunchik. Gloria a Dios. Gloria al Señor, aleluya. Haykam kusikunchik kay testimoniowan turiñañaykuna, amén. Pim chayta ruwan? Dios taytanchik, chaynaqa, gloria al Señor. Sayariykunchik turiñañaykuna, ñuqanchikwan turinchik Ananías kurukunata apamasunchik, amén. Gloria al Señor, pero hinalla yupaychay Tayta Diosta, gloria al Señor. Kachkanchik Tayta Diospa wasinpim. Aleluya, chaynaqa takiykusunchik huk kuruta, amén. Gloria al Señor, aleluya. Aleluya, gloria a Jesús. Kaypim kachkan Chuya Espíritu, kaypim kachkan Chuya Espíritu, kaypim kachkan Chuya Espíritu, kaypim kachkan Chuya Espíritu. Munaychakuy, munaychakuy, munaychakuy sunquy ukupi. Munaychakuy, munaychakuy, munaychakuy sunquy ukupi. Kaypim kachkan Chuya Espíritu, kaypim kachkan Chuya Espíritu, kaypim kachkan Chuya Espíritu, kaypim kachkan Chuya Espíritu. Munaychakuy, munaychakuy, munaychakuy sunquy ukupi. Munaychakuy, munaychakuy, munaychakuy sunquy ukupi. Hamuy, hamuy Chuya Espíritu. Hamuy, hamuy Chuya Espíritu. Hamuy, hamuy Chuya Espíritu. Hamuy, hamuy Chuya Espíritu. Munaychakuy, munaychakuy, munaychakuy vidaypi taytay. Munaychakuy kawsayniykupi, Señor. Munaychakuy, munaychakuy sunquy ukupi. Aleluya, gloria al Señor. Chaynaqa ñuqanchikwan turinchik Ananías kurukunata takichiwasun. Amén. Haykan saludanchik turikuna ñañaykuna. Amén. Aleluya. Dios taytanchik, saminchasunkichik llapallaykichikta wawqiykuna paniykuna. Aleluya. Ancha kusisqa kay tuta tarikunchik Tayta Diospa qayllanpi. Amén. Tayta Diospa wasinpi. Amén. Tayta Diosta yupaychaykusun kay sumaq kurukunawan. Aleluya. Kay kurum nin. Aleluya. Qatikuchkanim Jesucristuta. Amén. Haykata qatikuchkanchik Jesucristuta wawqiy paniykuna. Aleluya. Takiykusun. Aleluya. Gloria a Dios. Qatikuchkanim Jesucristuta, qatikuchkanim Jesucristuta, qatikuchkanim Jesucristuta, manam qipaman kutisaqchu. Qatikuchkanim Jesucristuta, Qatikuchkanim Jesucristota, qatikuchkanim Jesucristota, manam qipaman kutisaqchu. Wakin kutiptin Ñuqa qatisaq. Aleluya. Wakin kutiptin Ñuqa qatisaq, wakin kutiptin ñuqa qatisaq, manam qipaman kutisaqchu. Wakin kutiptin ñuqa qatisaq, wakin kutiptin ñuqa qatisaq, wakin kutiptin ñuqa qatisaq, Manam qipaman man kutisaqchu. Cruzmi ñawpaqpi, mundo qipapi, Aleluya. Mundo qipapi. Cruzmi ñawpaqpi, mundo qipapi, manam qipaman kutisaqchu. Huchapakuytam saqiruniña, huchapakuytam saqiruniña, huchapakuytam saqiruniña, manam qipaman kutisaqchu. Cristo Jesusmi chuyanchayku. Aleluya. Aleluya. Cristo Jesusmi chuyanchaykuwanña yawarninwan. Aleluya. Cristo Jesusmi chuyanchaykuwan. Cristo Jesusmi chuyanchaykuwan. Cristo Jesusmi chuyanchaykuwan. Manam qipaman kutisaqchu. Qhaway Diospa unanchasqanta. Qhaway Diospa unanchasqanta. Kay pacha hanaq pacha lamar quchakuna. Qhaway Diospa unanchasqanta. Qhaway Diospa unanchasqanta. Qhaway Diospa unanchasqanta. Kay pacha hanaq pacha lamar quchakuna. Qhaway Diospa unanchasqanta. Aleluya. Ñannintam ñuqa purichkani. Ñannintam ñuqa purichkani. Sasachakuykunata masyaspa. Ñannintam ñuqa. Aleluya. Ñannintam ñuqa purichkani. Ñannintam ñuqa purichkani. Sasachakuyku. Aleluya. Taytay puntaman apawayku. Aleluya. Ñannintam ñuqa purichkani. Millay supayqa ñam vencesqaña. Nikuy pani. Nikuy. Aleluya. Millay supayqa vencesqañam kachkan. Jesucristo vencikun cruzpi wañuykuspa. Millay supayqa ñam vencesqaña. Millay supayqa ñam vencesqaña. Jesusmi cruzpi wañuykuspa. Millay supayqa ñam vencesqaña. Millay supayqa ñam vencesqaña. Millay supayqa ñam vencesqaña. Jesusmi cruzpi wañuykuspa. Millay supayqa ñam vencesqaña. Millay supayqa ñam vencesqaña. Millay supayqa ñam vencesqaña. Jesusmi masyaru cruzpi wañuykuspa. Millay supayqa ñam vencesqaña. Millay supayqa ñam vencesqaña. Millay supayqa ñam vencesqaña. Jesusmi masyarun cruzpi wañuykuspa. Millay supayqa ñam vencesqaña. Aleluya. Millay supayqa vencesqañam kachkan wawqiy pani. Yupaychaykuy Tayta Diosta, yupaychaykuy. Payqa kaypim kachkan ñuqanchikwan. Aleluya, Tayta, yupaychaykim. Chuyam kanki Dios Taytallay. Aleluya, aleluya. Chuya Espiritum kaypi kachkan ñuqanchikwan. Gracias Taytallay, gracias Dios Taytallay. Yupaychaykikum Taytay. Gracias Jesucristo, aleluya, aleluya, aleluya. Dios Taytanchik saminchasunkichik llapallaykichikta, wawqiykuna, paniykuna, ñuqanchikwan paninchik Sonia López. Gloria al Dios, aleluya. Hinalla Tayta Diosta mañakuy turiñañay. Gloria al Señor, aleluya. Gracias Taytallay, masumaqmi kay wasikipi kachkaniku. Aleluya. Tukuy mana allinta wischuy Taytay. Tukuy mana allinta wikapay Taytay. Paskasqakuna watasqakunata paskay Taytay kay uraspi. Gracias Taytay, kunan uras Taytallay rimapayawayku. Aleluya, kay qillqaykiwan Taytay. Kawaykikuna Señor, kay Facebook awakamuqkunapas Taytay. Rimapayawayni Tayta Diosta turiñañay. Rimapayaway kay uraspi Taytay. Gracias Señor, qanman kachun gloria y alabanza. Gloria al Señor, amén. Gloria al Señor, chaynaqa ñuqapaq hatun bendición, hatun privilegio saqiykuy michiqninchik sierva Esther Castillo, amén. Haykan saludanchik pastoranchikta turiñañaykuna. Amén, gloria al Señor. Gracias, hermana Sonia. Amén. Tayta Dios saminchasunki. Dios taytanchik saminchachun llapallan qichwa rimaqkunata. Amén. Napaykuykichik, jovenkuna, caballerokuna, damakuna. Amén. Kay iglesia sumaq iglesianchik San Pablo. Amén. Aleluya. Napanaykuykuychik makichaykiwanpas. Amén. Hawanaykuykuyllapas hawanaykukuychik. Aleluya. Kusikunchikmi. Ñañallaykuna, gloria al Señor, aleluya. Kay punchaw, allin willakuy punchaw, amén. Aleluya. Tarikunchik, jovenkuna, sumaqllataña, mozokuna, sipaskuna, kay Tayta Diospaq dirigiykun, aleluya. Hinaspa ñuqanchik chayachkanchik llaqtakunaman, Tayta Dios saminchachun llapallan runasimi rimaqkunata, Cristonchikmi kutimunqaña. Cristonchikmi kutimunqaña, llumpay sasachakuy tiempopim ñuqanchik rikukunchik kay tiempopi. Maymanmi risun hapipakusun Diosnillanchikman. Payllapi confiakusun, payllapi confiakuspanchik ñawpaqman o wichayman risun. Amén. Wichayman, ñawpaqman. Chayllam ñuqanchikpa ñanninchik wichayman. Manam hinalla karuchwanchu nitaq qipaman kutichwanchu. Amén. Aleluya, kunan jovenkunam. Aleluya. Gloria al Señor apachkan kay sumaq serviciota liman paykunapaq masyaqkuna. Masyaqkunamantam ñuqanchik rimasunchik kunan tuta. Amén. Tayta Diosmi qayachkan ñañaykuna turaykuna. Amén. Aleluya, kay qillqa predicasqa kananpaq. Jovenkunata, caballerokunata, llapallan runa simi rimaqkunatam Tayta Dios uqariyta munan kay puchukaq tiempopi. Kichaykusunchik ñañaykuna, aleluya, Diosninchikpa qillqanta. Aleluya, qawasunchik imaynataq kasun ñuqanchik masyaq. Amén. Masyasunmi, pita masyasun? Masyasun millay saqra Satanasta, masyasun. Imayna masyasun? Manam kasusunchu. Tentawaptinchik, imamanpas apawaptinchik, ñuqanchikmi masyasun Señorninchik Jesucristopa sutinpi. Amén y amén. Romanos libropi kichaykuychik. Romanos libropi ñañaykuna turaykuna, aleluya. Nuevo Testamentopi Roma llaqtaman apóstol Pablo qillqarqa Tayta Diospa siminta. Romanos capítulo 8, verso 28, 31 kama llapanchik uyarikusun Diosninchikpa qillqanta. Amén. Mana leyta yachaspaqa uyarikuylla uyarikuychik. Kay runa simi qillqapi, amén. Quechua rimaqkunam leenanku, ñawinchananku runa simi qillqapi masta entiendenankupaq. Imatam entiendenqa? Tayta Diospa voluntadninta. Amén. Llapaykichikñachu kachkan? Amén. Bibliapi. Amén. Huktawan niykusqaykichik. Romanos capítulo 8. Amén. Verso 28, 31. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Ninmi kaynata, ñuqanchikqa yachanchikmi Dios kuyaqkunataqa tukuy imapas allinninpaqmi yanapan. Chaykunaqa yanapan haykam munasqanman hina qayasqankunatam yanapan. Diosqa ñawpaqmantaraq riqsisqankunatam churinman richkakuqña kanankupaq akllaykurqa. Chaynapi churin Cristoqa llapallanchikpa piw wayqenchik kananpaq. Ñawpaqmantaraq akllasqankunatam qayaykun. Qayasqankunatañataqmi mana huchayuqtaña ruwaykun. Mana huchayuqkunataña ruwasqankunañataqmi hatunchaykun. Chaynaqa, imatawanraqtaq nichwanchik? Sichum Dios ñuqanchikwan kaptinqa, pitaq ñuqanchikpa contranchikpi kanman? Papay Diosllay, gracias. Qanman kachun gloria, alabay Diosninchikta, qanman kachun alabanza. Taytay, imam kay qillqayki, sumaq qillqayki, masyanamanta taytay chiqaqmi qillqayki. Yachachiwayku, papallay, yachachiwayku. Haway llaqtakunapi taytay kay qillqaykita uyarikamuchkanku. Wak Cusco lawpi, Huancavelica, Andahuaylas, Alehuaca, Bolivia, tukuy law nacionkunaman chayachkaniku. Hinaspapas kay wawayki Lima llaqtapi, kay San Pablo llaqtata, taytay preparay, kay qillqayki paykunapas yachachinanpaq runakunaman. Wischuy llapa supay llapa mana allinta, wischuy llapa supay llapa mana allinta. Qanman kachun gloria, qanman kachun, aleluya, alabanza. Gracias taytallay, gracias papallay. Amén y amén. Aleluya, uyarikunaykichikpaq tiyachaykuychik Tayta Diosta yupaychaspanchik. Ñuqanchikmi hatun hatun saminchaywan kachkanchik, Tayta Diospa wasinpi rikukuchkanchik. Uñay wiñaymanta, amén, yaqachu qanchis pusaq killamanta hina wasinchikpi kay ukupi karqanchik. Aleluya, mana alabanzanchikpas manam llumpayta, amén, sumaqchu, pero Tayta Diospa wasinpim alabanzanchikpas sumaq. Tayta Diospa wasinpim, Tayta Diospa presencian suma sumaqta sientinchik. Haykam sientinkichik Tayta Diospa? Tayta Diosninchik kawsanmi, paymi espíritu. Aleluya, hinaspam pay yachachiwachkanchik kunan punchaw. Jovenkunaman, mana jovenkunallamanchu, musukunallamanchu, sipaskunallamanchu, sino llapallanchikman. Aleluya, llapallan iglesiaman Tayta Dios yachachiwanchik. Gloria a Dios, aleluya. Ñuqanchikta pay imarayku hayawasqanchikta, imapaq hayawasqanchikta. Manam Tayta Dios hayawarqanchikchu. Aleluya, saqrawan vencichikunapaq, huchawan vencichikunapaq, pruebakunawan vencichikunapaq, llakikunawan vencichikunapaq, qillakuykunawan vencichikunapaq. Manam chaypaqchu Tayta Dios hayawarqanchik. Tayta Dios hayawarqanchik masyananchikpaq, sasachakuyta, llakikunata, huchakunata, millay ima kaptinpas masyananchikpaq, masyananchikpaq. Chaymi apóstol Pablo kikin chay Roma llaqtaman, Romata riqsinkichikchu? Romaqa kachkan wak Italia lawpi, chaypim karqa apóstol Pablopa tiemponpi sumaq iglesia, Cristo hatikuq iglesia. Manam chay iglesiaqa chay Vaticanochu, manam. Chay iglesiaqa Cristopa iglesian, Chuya Espirituwan huntasqan. Kunankamapas kachkanmi Romapi huk iglesia. Kay Movimiento Misionero Mundial nisqan kachkanmi Roma lawpi, ñañaykuna. Hinaspam paykunapas predicachkan kay sumaq qillqata. Aleluya. Arí, idiomanpi, castellanopi. Pero ñuqanchikpa kay runa simi rimasqanchikpas kachkanmi Romapi, kachkanmi tukuy law nacionkunapi. Aleluya. Pero kaypim apóstol Pablo niwachkanchik, llapallan ñuqanchikta iglesianta, Tayta Diospa iglesianta uyarikuqkunatam nichkan, ñuqanchikqa yachanchikmi. Amén. Iglesiam yachanan pi vidanchikpi kasqanta. Pim ñuqanchikwan kachkan? Cristonchikmi kachkan. Kawsaq Diosmi kachkan. Paymi nin, yachanchikmi Dios kuyaqkunataqa tukuy imapas allinninpaqmi yanapan. kuyaqninkunata. Haykam kuyanchik Tayta Diosta. Haykam kuyanchik Diosninchikta. Sichu ñuqanchik kuyasun Tayta Diosta, imapas pasawaptinchik, imaynaña vidanchik kaptinpas, allinninchikpaqchi. Allinninchikpaqchi. Allinninchikpaq. Sichu qam llakipi kachkanki, allinniykipaqmi. Si qam kachkanki llumpay sasachakuypi, allinniykipaq. Amén. Imaynataq chay ninki capaz. Tayta Diosmi. Aleluya. Tratan vidanchikwan. Necesariom ñuqanchik llakiman yaykunanchik. Necesariom ñuqanchik pruebaman yaykunanchik. Tayta Dios riqsinanchikpaq. Tayta Dios hatun Dios kasqanta riqsinanchikpaq. Hinaspapas imaynam palabra vidanchikpi cumplikun. Haykataq qamkuna sasachakuypi kachkankichik. Ñuqapas sasachakuypi wakin tiempo mana, huk punchaw mana. Aleluya, chayamun sasachakuy. Pero chaypim Tayta Dios kachkan ñuqanchikwan. Masyachiwananchikpaq. Cristonchik vidanchikpi kaptinqa masyasunmi, masyasunmi. Chaymi mana ñuqanchik, aleluya, ñuqanchik mana manchakuchwanchu llakikuna hamuwananchikta. Ama saqrata kasunkichu, umaykiman churamunqa wañunkiñam, umaykiman churamunqa wakcham kanki, imatapas millayta umaykiman churanqa, chiqnisunki ñañaykikuna, turaykikuna, mana kuyasunkichu nisunki, ama chayta kasunaykichu. Tayta Diosqa, aleluya, ima pasaptiykipas uqarisunki, yanapasunki, yanapasunki, aleluya. Gloria al Señor, ñawpaqmantaraqsi. Aleluya. Gloria al Señor, ñuqanchikta churaykuwarqanchik churinman rikchakunanchikpaq. Pimanmi ñuqanchik rikchakunanchik? Cristonchikman. Imaynataq karqa Cristonchik? Cristonchik karqa humilde. Cristonchik karqa atiyniyuq. Cristonchik karqa mana manchakuq pitapas, autoridadwan saqrata wischuq, unquqkunata sanuyachiq, hatun yachayniyuq. Chayta munan Tayta Dios, qampas chayna kanaykita, ñuqapas pay hina kanayta munan. Aleluya. Tayta Diosninchikqa hatunpaqmi ñuqanchikta uywawanchik, hatun kananchikpaqmi, pero mana wiñarunallanchiktachu, sino hatun maypi, kuyakuypi, hatun, aleluya, consagracionpi, hatun Tayta Dios kuyananchikpaq. Aleluya, hatun atiypi, Espíritu Santopi, aleluya. Amén. Haykam entiendichkankichik? Aleluya. Ñuqanchikmi kanchik Tayta Diospa akllasqan. Achka achkam kachkan hayasqan. Hayan Tayta Dios achka achkata. Pero wakinta akllan. Akllan kay wawaymi ñuqapaq. Kay wawaytam uqarisaq. Kay wawaytam ñawpaqman churasaq. Kay wawaymi aguantanqa kay pruebata. Hinaspam pay yachachinqa wakinman. Chaymi pruebataqa mana manchakunanchikchu. Aleluya, masyachiwasunmi. Tayta Dios masyachiwasunmi. Ñañallay. Wakin a veces nin kachkanchik. Amén. Tutay tutapi yaqa. Amén. Al kachkanchik. Aleluya. Mana mana yachanchikchu imaynam chay pruebamanta lluqsiyta atinchikchu. Mana yachanchikchu. Pero Tayta Diosmi yachan imayna chay pruebamanta lluqsinaykita. Tayta Diosmi hapipakunayki. Tayta Diosta mañakunayki. Paymi qamta, aleluya, urqusunki, yachachisunki. Imatam qam ruwanayki? Riqsinayki Cristonchikta, iñinayki qillqanpi. Payqa ninmi ñuqanchiktaqa, aleluya, uqariwasunmi, masyachiwasunmi, imamantapas. Imaynaña vidanchik kaptinpas, payqa avanzachiwasunmi paypa glorianpaq. Mana ñuqanchikqa Cristota chaskiykuspanchik chayllapi quedaruchwanchu. Cristota chaskiykuspanchikqa masmanmi ñuqanchik purinanchik, masta riqsinanchik, milagrokunatam qawananchik, gloriantam rikunanchik. Amén. Pero pikunam chay glorianta rikunqa? Cristopi confiakuqkuna. Aleluya. Sichu mana Cristopi confiakunkichu, mana rikunkichu. Llakillapi kanki, ay, prueba, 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 chaynalla kanki, llakillata qawanki. Pero yuyarinayki kunanmanta. Payqa masyachiwasunmi. Masyachiwasunpunim. Imaynaña hamunqa llaki, imaynaña hamunqa prueba. Amén. Cristonchikman hinam ñuqanchik kasunchik. Ñawpaqmantaraq llakuarqanchik ninmi. Aleluya. Qayasqakunam ñuqanchik kanchik. Mana huchayuqtañam Tayta Dios ruwaruwanchik. Haykatam ruwarusunkichik mana huchayuqtaña? Mana huchayuqtaña. Tayta Diospa wawankunaqa mana huchayuqñam kawsan. Mundom huchasapallaña. Mana munanchu mundo huchamanta rimanata. Mana mundo munanchu saqramanta rimanata. ¿Sabes imanasqa mana munankuchu? Saqrawan paykuna kawsanku. Mana cuentata qukunkuchu, puñuchkanku, Satanás chaypi tiyachkan, saqra chaypi tiyachkan. Traguta tomachkanku, o ima huchapi kachkanku, Satanás chaypi asispa qawachkan. Pero ñuqanchikpa ladunchikpiqa Cristom kawsan. Chuya vidapi kawsasqanchikrayku, mana huchayuq kawsasqanchikrayku. Aleluya. Chaymi ñuqanchik, ñuqanchikta Tayta Dios ruwaykuwanchik manaña huchayuq huchayuqtaña, manaña huchapakuq atinataña. Manam atichwanñachu huchapakuyta. Manam atichwanñachu. Sichu Cristo kanqa vidanchikpi, sas manam atichwanchu. Chaymi ñuqanchik kanchik masyaqpuni. Mana huchayuqkunaqa masyanmi. Cristopi vidanpi kaqkunaqa masyanmi, masyanmi. Alabay Tayta Diosta. Masyasunmi, masyasunmi. Pitaq ñuqanchikta contranchikpi kanman? Manam kanmanchu. Sichum Dios ñuqanchikwan kanqa, manam pipas imatapas ruwayta atichwanñachu. Manapunim. Masyasunmi ñañaykuna, turaykuna. Masyasunmi. Chaymi imatam ñuqanchik kananchik? Fiel kananchik. Imaynam kananchik? Cristopi kawsananchik. Paypa qayawasqanchikman hina chuya kananchik. Chayna kaptinchikqa masyaspam purisun. Victoriapim kawsasun. Ñañaykuna, turaykuna, alabaychik Tayta Diosta. Amén. Masyasunmi. Masyankim joven. Ganankim, masyankim. Ama manchakunaykichu. Imanaña, imaynaña sasachakuy chayaramusunki, rikunkim Tayta Diospa glorianta. Masyankipunim. Masyanki imarayku? Chuya vidapi purisqaykirayku. Imaraykum masyanki? Tayta Diospa qayasqan kasqaykirayku. Imaraykum masyanki? Cristo vidaykipi kasqanrayku. Imaynam masyanki? Paypi confiakusqaykiraykum masyanki. Masyachkanchikmi, saqrata saruchkanchikmi, chuya vidapim kawsakuchkanchik ñañaykuna, turaykuna. Amén. Chaymi nin primera de Juan 5, kichay qillqata. Bibliapim Tayta Dios yachachiwanchik imayna masyaspa ñuqanchik kawsananchikmanta. Ñuqanchik Cristopi kawsaqkunayá. Mana mundupaqchu kay masyayqa. Munduqa kachkan derrotapi, derrotapi, ganachikuchkan, huchawan, saqrawan, waqachkanku, llakichkanku, mana Cristo vidanpi kasqanrayku. Pero ñuqanchikqa manaña waqanchikchu. Waqaspapas Tayta Diosta kuyaspam ñuqanchik almakunarayku waqanchik. Pero ñuqanchikqa victoriapim kachkanchik. Masyaspam purichkanchik. Aleluya. Haykam vencichkankichik saqrata? Haykam vencichkankichik ñañaykuna? Amam chay llakipi kawaqñachu. Manam chay mal pensamientokunapi puriwaqñachu. Masyanaykim. Riqsinaykim Tayta Dios kuyasusqaykita. Riqsinaykim Tayta Dios qamta kuyasuspayki qayachkasunki. Wiñay kawsay qusunaykipaq hinaspa kay pachapi hawka kawsakuspayki masyaspa kawsakunaykipaq. Ninmi Primera de Juan capítulo 5 verso 4 5 nin. Haykam Diosmanta naciqkunaqa kay pachapi mana allin kaqkunataqa vencerunñam. Iñiyniykichikmi kay pachapi mana allin kaqkunata vencerachiwanchik. Ima sumaqmi kay palabra. Aleluya. Haykam ñuqanchik nacerunchik Cristomanta. Haykam Diosmanta naciqkunaqa kay pachapi mana allin kaqkunataqa vencerunñam. Cristomanta naciqkuna. Haykam Cristomanta naciqña kanki. Haykam Cristota chaskirukunki. Haykam paypiña hapipakuchkanki. Chayqa ña qamqa vencinki. Vencinkiñam. Mana manchakunaykichu. Vencinkim chay pruebata. Vencinkim chay sasachakuy tiempo vidaykipi kasqanta. Sasachakuypi kachkanki. Vencinkim. Pasarunqam chay. Capaz durasunki huk killa, pasarunqam, huk punchaw, huk hora, hayka tiempoch kanqa, pero pasanqam chay prueba, pasanqam, masyankim, masyankim, manam tukuy tiempochu chay pruebawan kawsanki, pasaqllam pruebapas, pasaqllam. Tayta Dios churawanchik, aleluya, Cristonchikta, Chuya Espirituta, saqram tentawanchik, mana allinmi tentasunki, mana allinmi llakichisunki, pero ñuqanchikqa Kawsachkanchik kay pachapi masyananchikpaq. Cristowanqa masyasunmi. Aleluya. Ñuqanchik nacirqanchik musuqmanta espiritupi vencinanchikpaq. Iñiyninchiksi kay pachapi mana allin kaqkunata vencichiwanchik. Haykam iñinkichik? Maypim iñinkichik? Cristopim iñinchik. Cristopim iñinchik. Kawsaq Diospim iñinchik. Chay iñiyninchikmi vencichiwanchik. Imata? Mana allinta, pruebakunata, mana allinkunata. Umanchikman hamun, amén, saqra churan llutankunata. Chaymi qam ninayki, poder en Jesús. Jesucristo, yawarniykiwan mayllaway. Yawarniykiwan, taytay, hamuy vidayman, hamuy sunquyman. Chaynaptiyki, ñañallay, masyankipunim. Kusikunkim. Amén, aleluya. Gloria al Señor. Kipas wakinkuna upunikunqa vidaykiwan. Nisunki, imaynan chayna purinki? Mana munanichu chayna kanaykita. Amarichu, amarichu temploman kay wasillapi mañakusunchik. Chayllapi upunikunqa. Pero qamqa masyanki. Chaymi masyarunki, chayaramunki Tayta Diospa wasinman. Chayaramunki Tayta Diospa qillqan uyarikunaykipaq. Chayaramunki Santo Espíritu chaskinaykipaq. Chayaramunki hatun iñiywan wasiykiman kutinaykipaq. Imapaqmi ñuqanchik hamunchik kay wasinman? Diosninchikpa qillqan chaskikunanchikpaq. Haykam chaskikuchkankichik Diosninchikpa qillqanta? Alabay Diosninchikta, alabay, alabay ñañallay, turallay. Ñuqanchik chayamunchik kay, aleluya. Kay payta chaskikuspa, ñuqanchik masyaspa kutispa kusisqallaña kananchikpaq. Amén. Jesusqa Diospa churin kasqanta creeqkunallam kay pachapi mana allin kaqkunataqa vencen. Pikunam vencen? Pitaq atinmanchu mana Cristopi iñiqkuna saqrata masyayta? Pikuna masyan? Cristopi iñiqkunalla. Chaymi nichkan kay verso 5. Jesusqa Diospa churin kasqanta creeqkunallam kay pachapi mana allin kaqkunata vencerun. Vencerunchikñam. Vencisunmi. Vencisunmi. Mañakuspanchik Cristonchikpa sutinpi. Hatun atiyniyuqmi paypa sutin. Ñañallay, turallay, aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Chaymi ñuqanchik masta iñikunanchik. Paypi iñikuspaqa segurum kawsasun. Manam kanqachu sunqunchikpi manchakuy. Manam kanqachu duda. Manam kanqachu imapas. Chaypaqmi qam kanayki iñiyniyuq. Iñiyniyuq. Sapa punchawmi hamun ataki, ataki umanchikman, ayllunchikpi, ale iglesiapi, obrapi, imapas chayamun. Pero ñuqanchikqa Cristowanmi kachkanchik. Iñi masyasunmi, masyasunmi ñañallay, turallay. Aleluya. Kay Primera de Juan capítulo 2, verso 13. Chaytapas qawaykuy ñañallay. Qawaykuy, imanasqam qawanayki? Kay qillqanpi iñikuspayki masyanaykipaq, victoriapi kawsanaykipaq. Primera de Juan 2.13 ninmi, tayta mamakuna, qamkunamanmi qillqamuykichik. Amén. Juan qillqaykun tayta mamaman. Qallariyninmanta kaqta riqsisqaykichikrayku. Jovenkuna, qamkunamanmi qillqamuykichik diablota vencerusqaykichikrayku. Ñas jovenkuna vencerunña diablota. Pi jovenkuna, cualquier jovenkuna, cualquier mozokuna, mana Cristopi jovenkuna, Cristopi kawsaq mozokuna, paykunam vencen saqrata. Chaymi paykuna chuya vidata kuyan, chuya vidata allin allin kawsayta munan. Manam Cristopi kawsaqkuna munanmanchu runa llakichiy, runa engañay, taytan engañay, tayta maman engañay, manam. Paykunaqa vencenmi. Allinmi kawsakun paykuna. Aleluya. Chaymi Juan qamkunamanmi qillqamuykichik. Gloria al Señor. Entonces qamqa, aleluya, yachanaykim. Cristonchikmi ñuqanchikta makinchikmanta hapiwanchik, apawanchik. Imapaq? Masyanapaq. Masyanapaq. Vencinaykipaq. Unquchkankichu? Iñinaykim. Criston sanoyachisunki. Llakichkankichu? Iñinaykim. Criston kusichisunki. Saqrachu atakachkasunki? Iñinaykim. Saqrataqa Cristo wischunqa vidaykimanta, wischunqa aylluykimanta. Iñinayki ñañallay, turallay, iñinanchikmi. Llapanchik. Aleluya. Juan capítulo 16, Señorninchik Jesucristo nirqa kaynata. Aleluya. Verso 33. Kaykunataqa nikichik, nirqa Cristonchik. Leey Bibliata leey. Kaykunataqa nikichik. Hawkayayta ñuqapi tarinaykichikpaqmi. Kay pachapiqa ñakarinkichikmi. Ichaqa kallpanchakuychikyá kay pachapi mana allinkunataqa ñuqa vencerusqayrayku. Cristonchikmi vencerqa. Imaynam pay llakipi karqa, imaynam pay pruebapi karqa, vencerqa, suma sumaqta, hatu hatunta vencerqa. Chayna ñuqanchikpas llakiman chayarunchik, pruebaman chayarunchik, vencesunmi. Masyasunmi chay llakita. Manam venciwasunchu. Wakinkunam vencichikun llakiwan, llakiwan, llakiwan. Ah, imam pasasunki, imachiki umaymi nanan, kayna wakna waqan, waqan, waqan. Hala hinaspa unqun. Uyariychik kayta. Mana allin kusisqa vidanchik kaptinmi wakinkuna, wakinninchik mana kanchu ni mikuytapas munankuchu, kanchu apetito. Imaynach quechuapi apetito mana kanchu, mana yarqakunchu, mana yarqay kanchu, llakirayku. Qusan mana allinta kuyanchu, warmin mana allinta kuyanchu, llakirun, llakirun, mana mikunchu, hamurun chaypi. Amén. Manaña kanchu hemoglobina, manaña kanchu kusikuy, ya debilidad chayaramun, hinalla llakichkan, hinalla waqachkan, hinalla, hinalla wañurun. Yachachkankichu? Chaymi ñuqanchik kusisqa kawsananchik. Warmikuna, qusakuna, qusaykichikwan, warmiykichikwan allinmi kawsanaykichik. Casamientoqa allin kawsanapaqmi. Matrimonioqa manam llakichikunapaqchu. Saqra churanqa umaykiman, kay warmi mana kuyasunkichu, kay warmita harquy, kay warmi kayna. Ima ninankitaq qam? Saqra wischuyki, warmitaqa kuyasaqmi, warmitaqa aleluya kay hogarniytaqa salvasaqmi. Chay masyanayki, masyanayki, ñañallay, turallay, saqraqa hamurqa kayman chiqichunanpaq, matrimonio rakinapaq, rakinapaq, rakinapaq. Chaymi saqrapa mana allinpa trabajon. Man qam ninkichu, ma ñuqa warmiyqa kuyawan, warmiywanqa, ninki. Chay allin takyaqkunatam Satanás tientan warmita, qarita tientan. Manaña kuyakuy kanchu. Imach pasawanpas kuyaykiñachu. Manaña kuyaykichu. Imataq pasarun? Satanás yaykurusun, yaykurun sunquykiman. Wischuy chay saqrata. Masyankim Cristopi kawsaspaqa. Masyankim paypi hapipakuspaqa. Aleluya. Ima hatunmi Diosninchik. Ima hatunmi Cristonchik. Paywanmi masyanki. Paywanmi masyasun ñañallay, turallay, alabay Diosninchikta. Gloria kachun. Aleluya. Pay qillqamuwanchik. Aleluya. Ima sumaqmi. Paymi ñuqanchikpa ñawpaqninchikpi masyachiwanchik. Cristopi kawsaspaqa, paypa makinpi kaspaqa, purinchik kaylaman waklawman, pay ñawpaqninchikpi kachkan, masyachiwananchikpaq, masyachiwananchikpaq. Imallatam necesitanchik? Consagracionman yaykuyta. Imallatam necesitanchik? Cristowan kawsayta. Imallatam necesitanchik? Chuya sunquwan kawsakuyta. Tayta Dios kuyayta. Chayna kaptaykiqa, paymi vencechisunki. Paymi peleanqa qanmanta. Aleluya. Amén. Sichu mana kuyankichu, huchapi kanki, millay vidapi kanki, amén, munasqaykita ruwanki, mana ñuqa kaynam, cristianam kani, pero kaynatam kasaq, waknam kasaq, mana. Bibliapi kasqanman hina, Bibliapi nisqanman hinam qam kawsanayki. Aleluya. Chaymi ñañaykuna, Juan 16:33, kaykunataqa nikichik, hawkayayta ñuqapi tarinaykichikpaqmi. Maypi ñuqanchik tarisun hawkayayta? Qullqipichu tarisun hawkayayta? Qharipichu, warmipichu, amiguykipichu, comadreyki, compadreykipichu qam, aleluya, tarinki hawkayayta? Maypim tarisun hawkayayta? Cristollapim. Jesucristonchikllapim tarisun hawkayayta ninmi Tayta Diospa qillqan. Haykam alabankichik ñañallay turallay, aleluya. Kaykunataqa niykichik hawkayayta ñuqapi tarinaykichikpaqmi. Kay pachapiqa nirqamiki ñakarinkichikmi. Kallpanchakuychikyá. Kay pachapi mana allinkunataqa, aleluya, ñuqaqa venceruniñam, qamkunapas vencenkichikmi. Aleluya. Gloria al Señor. Vencesunmi. Amén. Wakinkuna chayaramun Tayta Diospa obranman. Hinaspa nin, ñuqa atisaqchu predicayta, Ñuqa atiruymanchu chuya vida kawsayta. Manachu hinam atiymanchu. Sasa sasam. Manam sasachu. Masyankim. Masyankim. Kasqas huk médico doctor. Amén. Huk wawachalla nisqa, ñuqam estudiayta munani, medicinata estudiayta munani, pero manchakunim. Atis atisaqchu, hukaqpischu kay yuraq pachawan churakusaq. Doctoram kayta munani nispa. Chay doctor experimentado nirqa, atinki. Mana atinki, imata ruwanayki, estudianayki, dedicakunayki, atinki. Chaynam Cristonchikpaq niwanchik. Allin cristiano kayta munanki, riqsiwanaykim, atinkim, maskawanaykim, chuya vidaman yaykunaykim. Ya imapas reglam kan. Amén. Aleluya. Siempre, amén. Tayta Diosta servinanchikpaq cumplinanchik palabranta, reglamentonta, kamachikuyninta. Imapipas chaykuna kan. Yachaspanchik, cumplispanchik, hatun atiypi tarikunanchikpaq. Gloria kachun Tayta Dios. Alabay Diosninchikman payman kachun gloria. Payman kachun gloria, ñañallay, turallay. Hakay alabankichik Tayta Diosta. Primera de Juan 4:4. Juan rimachkarqa masyaymanta llumpayta. Churillaykuna nispa. Qamkunaqa Diosman, Diospam kankichik. Pipaqmi ñuqanchik kanchik? Diospam kanchik. Mana ñuqanchikqa kanchu mundopaqchu, Satanaspachu ñuqanchik kanchik. Ñuqanchikqa kanchik Diospam. Tayta Diospa wawanmi kanchik. Tayta Diospa llaqtanmi kanchik. Imaynataq masyachikusun saqrawan, huchawan, pruebakunawan? Mana masyachikuchwanchu. Ñuqanchikmi kanchik Tayta Diospa wawankuna, churinkuna. Amén. Diospam kanchik. Llullakuqkunata mana llullakuqkunataqa ñam vencerunkichikña niwanchik. Pim llullakuqkuna, huchasapa kaqkuna, vencerunchik paykunata. Qamkunawan kaq Diosninchik kay pachapi munaychakuq supaymantaqa aswan atiyniyuq. Aleluya, ñuqanchik kanchik. Kan Satanás mana allin, munaysapa, munaysapa, y pay hamun fuerzawan, fuerzawan hamun, Satanás fuerzawan huchaman yaykunaykipaq, piñakunaykipaq, piñakunaykipaq, llakichisunaykipaq, fuerzawan, mamayki unquchkan, taytayki unquchkan, warmiyki, wawayki, imach pasan, qullqi kapunchu. Kay tiempo, pandemia tiempo, pruebakuna chayaramun, fuerzawan, fuerzawan, llakichiwananchikpaq. Pero ñuqanchik kanchik Tayta Diospa wawan. Vencisunmi chayta. Yachanchikmi Tayta Diospa qillqanta. Tayta Diosqa niwarqanchik, paymi ñuqanchikpa michiqninchik. Mana imapas faltawasunchu. Iñikunanchikmi sapa punchaw qillqanpi. Aleluya. Kay semanalla hamurun prueba, ñuqapaq prueba hamurun. Fuerte prueba chayaramuwan. Yaw mayman llakichiwananpaq. Ñuqa nini taytay, imapas hamun. Aleluya. Imapas hamun allinpaqmi. Amén. Imam castellanopi? Todas las cosas suceden. Todas las cosas ayudan para bien. Amén. Todo ayuda para bien. Imapas allinpaqmi. Arí kachkan kay. Imaynataq kayqa pasakunqa? Imataq kay? Pero taytay qam yachanki. Qillqaykim nin, allinpaqmi. Todas las cosas a los que aman a Dios ayudan para bien. Chaymi umaykipi kanan. Ama llakiman yaykunaykipaq. Ama llakiman yaykuychu. Satanás munan llakiman yaykunaykita. Qam niy, taytay, allinpaqmi. Allinpaqmi, iñikuy. Rikusaqmi gloriaykita. Kay sasachakuykuna allinpaqmi. Rikusaqmi, rikusaqmi. Saqrataqa palabra, Diosninchikpa palabranwanmi saqrataqa wischunanchik. Amén. Fuerzaman hamun, pero Tayta Diospa palabran más fuerzayo. Diosninchikpa presencian más fuerzayo. Amén. Chaymi ñuqanchik kusisqa kawsakunchik sasachakuypi. Haykam kusisqa kachkanchik? Kusisqa. Confiakunchik Tayta Diospa qillqanpi. Amén. Paypas munan ñañaykuna, paypi confiakunanchikta munan Tayta Dios. Mana munanchu llaki llaki kananchikta, mana. Tayta Dios impaqmi makinpi kawanchik, victoriapim pay munan, victoriapim ñuqanchikqa kasun, masiaspam purisun, sapa punchaw wañunanchik patakamam masiasun saqrata, masiasun huchata, masiasun mana allinta, kusisqam kawsasun hanaq pachaman chayananchikkama. Ñañaykuna, turaykuna, ñuqanchikqa richkanchik hanaq pachamanmi, mana ñuqanchik quedarusunchu kay pachapi, ñuqanchikqa kanchik wiñay kawsayniyuq, imarayku Cristopi vidanchik kasqanrayku, paypa wawan kasqanrayku, Cristom rantiruwanchik yawarninwan, cruzpim pay chakatasqa karqa, musuq vidata quykuwanchik, imapaq? Wiñay kawsayniyuq kananchikpaq, kusisqa kay pachapi kananchikpaq, saqrata masiaspa purinanchikpaq. Haykam iñinkichik? Haykam iñinkichik ñañaykuna, turaykuna? Iñikuy, iñikuy. Aleluya. Chaymi nin, chaymi ñuqanchik confianzawan purikunanchik, kusisqa purikunanchik, Tayta Diosta yupaychaspa. Pero pimantaq Tayta Dios rimachkan? Fielkunaman. Pero wakin iskay uyakuna, huchasapakuna, Bibliata hapiykuspa suwakuchkanku, llullakuchkanku, warminta engañachkan, qusanta, qullqilla maskaqkunataqa manam chaykunapaqchu. Kayqa Cristo chiqap kuyaqkunapaq, consagrado puriqkunapaq. Wakinkunam sutichakunku cristianom kani nispa, pero manam chaykunaqa wawanchu. Cristianokunaqa chiqap kay palabra cumpliq. Qam yachankim, haykataq Cristopa wawan kankichik? Diospa wawan haykam kankichik? Entonces qampaqmi kay palabra, masyankim saqrata, masyankim mana allinta ñañallay. Romanos capítulo 8, ñam ñuqanchik ña tukuykusunña, pero kayta leey yachanaykipaq. Romanosmi nin kaypi, capítulo 8, verso 35, 37, ninmi kayna sumaqta. Pitaq Cristopa kuyakuyninmantaqa rakiwachwan? Imatataq munan saqra? Cristopa kuyakuyninmanta ñuqanchik rakiyta munan. Mana munanchu Cristo kuyawananchikta. Imaynam pay tarinqa mana Cristo kuyawananchikpaq? Huchaman aysawaspanchik. Pero manam ñuqanchikta atinmanchu saqra, manam ñuqanchikta atiwachwanchu Cristomanta rakiyta. Haykam amén ninkichik? Manam rakiyta atinmanchu saqra mana allin. Imatam saqra hukun? Sasachakuykunata, tentacionkunata, pruebakunata apachimun. Chaymi nin, pitaq ñuqanchikta rakiwasun Cristonchikmanta? Sasachakuychu. Maymantam hamun sasachakuy? Mana allinmanta. Llakikuy, llaki, llakikuychu, llakikunachu ñuqanchikta rakiwasun Cristomanta? Manam. Hinallam kuyasun Tayta Diosta. Llaki hamuptin, sasachakuy hamuptin. Al, qatikachasqa. Amén. Persecución. Qatikachawasun runakuna. Amén. Chiqniwaspanchik. Runa, rimanqa llutankunata contranchikpi. Chaychu ñuqanchikta rakiwasun Cristonchikmanta? Mana. Hinallam alabasun Tayta Diosta. Hinallam kuyasun Diosninchikta. Aleluya. Imataq rakiwasun? Manam imapas rakiwasunchu. Qillqapim nin. Aleluya. Gloria al Señor. Qamraykum sapa punchaw wañuypa patanpi kachkaniku. Achka profetakuna. Aleluya, discipulokuna. Manam paykuna, aleluya, manchakurqachu ni wañuytapas. Cristopa, aleluya, kuyasqanraykum paykuna karqaku wañuypa patanpi. Aleluya, chiqnisqa karqaku. Aswanqa nin verso 37, tukuy kaykunatam masyanchik, vencinchik. Kuyakuqninchik Señorninchik Jesucristontakama, paymi vencichiwanchik chaykunata. Yachankichu, kunanmantam vencinki. Manam qam niwaqchu, mam atiymanchu temploman riyta, vencinaykim. Manam atiymanchu kay trabajo ruwayta, vencinkim. Manam atiymanchu kay warmi mana kasuwanchu, vencinkim mañakuptiyki, kasusunkim warmiyki. Kay waway mana kasuwanchu, vencinkim, vencinkim, masyankim chay mana allinta mañakuspa Tayta Diospa Señorninchik Jesucristopa sutinpim imatapas vencisun. Haykam kusikunkichik ñañallay, turallay. Vencisunmi, vencisunmi, aleluya. Llaki ukupi imaynapas, aleluya, vencisunmi. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Apocalipsis capítulo 3, 5. Pero leeykusunchik Segunda de Corintios. Amén. Imanintaq kay Segunda de Corintios capítulo 8pi, amén. Tayta Dios rimapayawasun kaypi, verso 4. Aleluya, ninmi kaypi. Uyariy kay sumaq qillqata. Anchatam ruegarqaku ofrendankuwan Jerusalén llaqtapi iñiqkunata yanapaykunankupaq. Amén. Kay obra misionera a veces nin faltarqa qullqi barcokunapi apóstol Pablo rinanpaq, colaboradorkuna mikunanpaq. Siemprem kay obra necesitan ñañaykuna. Amén. Pero paykunaqa confiakurqaku Tayta Diospi. Manam paykuna nirqachu mana qullqi kanchu, mam richwanchu kay llaqtaman, mam richwanchu predicaq, mana. Ñuqanchikpaq manam nichwanchu mana qullqi kanchu, mana qullqi kaptin mana ñuqanchik ruwachwanchu campañata, mana ruwanchik templotapas kichachwanchu, pitaq paganqa luzta, internetkunata, imata ruwasun, ama pitaq compranqa equipokunata, mana nichwanchu. Ñuqanchikqa yachanchik Tayta Diospiqa masyasunmi. Paymi, aleluya, yanapawasun haykam alabankichik Tayta Diosninchikta. Aleluya. Chaymi ñuqanchik hayasqa kanchik vencinanchikpaq. Vencinaykipaq. Manam puñuy qamta masyachu, masyasunkimanchu. Haykam puñuypi kachkankichik. Wak wak hawakamuchkan puñusqa ama masyachikuychu. Verdadero chiqap cristianokunaqa masyanmi, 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 masyanmi. Masyanmi puñuyta, llakita, mana allinta, imatapas masyasunmi. Chaymi ñuqanchik vidanchikqa masyanallapaq. Somos más que vencedores. Amén. Estudiantekuna, amén. Gloria al Señor. Aleluya. Saqra ninman atiwaqchu qam, umayki kanchu kaypaq. Masyankim. Manam qam takiyta atiwaqchu. Cristopa sutinpi takinkim. Mam predicayta atiwaqchu. Cristopa sutinpi predicankim. Mam Bibliata entiendeyta atiwaqchu. Atinki. Satanasqa negativo. Payqa nisunki mana atinkichu. Mana, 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 mana ninmi saqra. Pero Tayta Dios ninqa atinkim, atinkim, atinkim. Qamqa atinkim. Cristom qanwan kachkan. Atinkim, atinkim, atinkim. Chay hucha saqiyta, chay millay vidatapas atinkim. Aleluya. Chaymi promesa kan Tayta Dios atiqkunapaq. Valientekunam atinku. Wakinkunaqa ma atiymanchu. Pero imaynataq mana atiymanchu niwaq? Si Cristonchik niwachkanchik atinkipunim. Ñuqam qanwan kachkani. Vencinaykipaqmi qamta churaruyki. Musuq kawsayniyuqmi kanki. Wawaymi kanki. Ima mana entiendesunchu? Imataq umanchikpi? Entiendenkichikchu icha manachu? Entiendeykichikchu? Amén niychik, alabaychik Tayta Diosta. Apocalipsis 3:5 nin, pipas venceqkunaqa yuraq pachawansi purikunqaku, churakunqaku. Sutinkupas kanqa, aleluya. Librunpipas kanqa, aleluya, wiñaypaq qillqasqa. Aleluya. Hinaspas Tayta Diosninchik angelkunapa qayllanpi, aleluya, sutintapas willakunqa. Masyaqkunata. Presentawasun Cristonchik angelkunapa qayllanpi. Kaymi vencerqa wak pachapi. Millay vida huchata imakunatapas vencerqa. Aleluya. Amén. Pipas venceqtaqa ñuqawan kuskatam tronoypi tiyachisaq nin Apocalipsis 3:21. Manachu paywan tiyayta munanki trononpi? Ñuqa munani trononpi. Ale, imaynaraq suma sumaq tronon. Amén. Imaynam ñuqapas vencis vencerqani. Vencisqayraykum taytaywan kuska trononpi tiyay tiyaykuchkani. Pim vencerqa kay pachapi? Cristo. Kay pachapay runa hina kaspan vencerqa mana allinkunata. Runakunapas enemigonkuna achka-achka karqa, vencerun, wañurachin, kimsa punchawmanta hatarirun, Tayta Diospa trononpi pay kachkan kunan. Hinaspa kutimunqa ñuqanchikrayku. Apakuwananchikpaq kutimunqa ñañallay turallay. Ima sumaqmi chay. Amén. Espíritu Santo ñuqanchikta entiendechiwanchik. Chiqapuni imapas atinallam, vencinallam. Manam kanchu imapas mana venci atina ñañallay. Umaykiman churaruy. Ama ninaykichu, manam atinichu ninayki. Atinkim. Imatapas atisunmi Cristonchik vidanchikpi kasqanrayku. Amén. Imata mañakuchkanki qam? Suyanayki. Chaymi hamuchkan kay kimsa punchaw ayuno. Amén. Ayunakunanchikpaq. Paqarin mincha. Ayunakusun tutallamanta kay paqarin minchapas. Al Tayta Dios atiy quwananchikpaq, imatapas vencinanchikpaq. Último tiempokunapim kachkanchik ñañallay turallay. Mañakusun Tayta Dios iñiyniyuq kananchikpaq. Aleluya, saqra paskachu, saqrata Tayta Dios wischunanpaq. Chay runakuna watasqa kaqkuna Tayta Dios paskachun, paskachun. Mana allinta wischuchun. Aleluya, hamuchun akchiy vidanman. Tutayaypim achkallaña ayllunchikkunapas kawsachkan huchapi. Ñuqanchikqa manañam tutayaypi kawsanchikchu. Ñuqanchikqa kanchik Cristopi. Kachkanchik, masyachkanchik mana allinkunatapas ñañallay. Amén. Ima allinmi Diosninchikpaq qillqan. Kay qillqam ñuqanchikta ñawinchikta quykuwanchik, yachaykachiwanchik. Aleluya. Amén. Entonces ñañallay, ñuqanchikqa qatikachasqa kaspapas mana manchakusunchu. Tayta Diosmi yanapawasun. Aleluya, amén. Chaymi, gloria al Señor, ñuqanchik ñañallay. Aleluya, imaña kaptinpas enfrentasun Señorninchik Jesucristopa sutinpi. Aleluya. Iñiyninchikmi fortaleciwachun. Manam qam niwaqchu. Amén. Atiymanchu. Castellanopim nin chay, se rinden. Imaynataq quechuapi? Se rinden. Atiymanchu. Manaña. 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 Ma. Pero verdadero cristianokunaqa manam chay chaynachu. Atisaqmi. Atisaqmi Cristom ñuqawan. Chaymi nirqa apóstol Pablo, kayna sasachakuynaykunapi, millay kawsaykunapi, imaynaña kaptinpas kanchik ñuqanchik, castellanopi más que vencedores. Quechuapi masyaqpuni, masyasunpuni. Imanaña hamuptinpas, imaynaña kaptinpas, imataña Satanás ruwaptin, mana allin runakuna ruwaptin, chiqnikuptinchik, llakichuptin, imaynapas masyasunmi. Manachu qullqi kanqa, yarqaychu hamunqa, llakichu hamunqa, wañuychu hamunqa, masyasunmi. Kusisqam kawsakusun Cristo vidanchikpi kasqanrayku. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Alabay ñañallay turallay. Amén. Sayariykusunchik. Tayta Diosta mañakuy. Capaz qampa mana kanchu iñiyniyki. Mana kanchu iñiyniyki qam masyachkasunki, llakiyki, pruebayki. Niy chaypi taytay, chaypi munaspaqa qunquriykuy chayllapi. Hinaspayki Tayta Diospa ladunman churaykukuy. Chay sitio chaykipi, wasiykipipas. Hinaspayki niy taytay, ñuqataqa masyawachkan, llakichkani, waqachkani. Hamuy vidayman Jesucristo niy. Payllawanmi masyanki. Payllawanmi victoriapi kawsanki. Cristollawanmi qam. Aleluya. Chay llakikunata, pruebakunata masyanki. Chaymi qam necesitanki Cristota. Necesitanki Cristota. Hamuy Cristo sunquyman. Pampachaway kay vidayta. Uqariy kay vidayta. Taytay palabrayki predicayta munani. Victoriapim kawsayta munani. Masyawachkan saqra, masyawachkan kay pruebakuna. Taytay masyachiway. Qammi qayawarqanki ñuqa masyanaypaq. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Aleluya, aleluya. Gracias papallay. Gracias taytallay. Mañakuykim papallay. Aleluya. Wak llaqtakunapi taytay qillqamuchkan achkallaña. Oracionkunata mañakamuchkan taytay. Aleluya. Amén. Uyariykuy. Yanapaykuy taytay. Oh Jesús de Nazaret. Aleluya. Aleluya taytallay. Hamuy vidayman. Aleluya taytay. Qammi kanki hatun Dios, kawsaq Dios. Aleluya, pampachay, hamuy Santo Espíritu vidayman. Chuya Espíritu qamqa. Aleluya, napaykuway. Cristo kutimunqaña, ñañallay, turallay. Chiqapunim kay palabra vidanchikpaq. Chiqapunim ñañallay, chiqapunim. Gracias kachun qamman. Gracias kachun qamman, papallay. Yupaychayki, gracias qillqaykimanta. Ari taytay masyasaqkum. Saqrata mana allinta. Aleluya, sasachakuyta imañamuptinpas masyasaqkum qampa sutiykipi Jesucristo. Aleluya, aleluya. Gracias taytay. Jesús kaypim kachkan. Jesús kaypim kachkan. Jesús kaypim kachkan. Jesús kaypim kachkan. Laduykipim kachkan Cristo. Jesús kaypim. Adoray, adoray chaypi adoray. Jesús kaypim kachkan. Jesús kaypim kachkan. Jesús kaypim kachkan. Yupaychayki, adorayki, Cristo Jesús. Yupaychayki, adorayki, Cristo Jesús. Llapallanchik yupaychasun. Llapallanchik adorasun. Llapallanchik yupaychasun. Kawsaq Diosta. Yupaychay chaypi. Llapallanchik yupaychasun. Llapallanchik yupaychasun. Llapallanchik yupaychasun. Kawsaq Diosta. Aleluya, aleluya. Aleluya, Diosllay. Papallay. Qanmi kanki hatun Dios. Qanwanmi papallay masyasaqku. Ima mana allinkunata taytay supaypa ruwasqanta. Atiyta quwayku taytay. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Urribaya kila babaya she. Aleluya, aleluya. Yupaychaykim ni yupaychayki. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Gracias taytallay. Gracias Diosllay. Aleluya. Gracias ni chaypi gracias. Amén y amén. Gracias taytay. Makichaykita uqarikuy. Aleluya. Jesús kaypim kachkan. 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 Yupaychayki. Adorayki. Cristo Jesús. Yupaychayki. Adorayki.